Nisenggipa sakantikon angni Nikgrim Vlogs-na rimchaksoa. Dakemina angni bimingde Salnit M Sangma. Anga Tura West Garo Hills-ni ong·a. Dakemina angni atchiramde anga Melam Mandagrini ong·a. Dakemina da·o angni na·song thumbnail aro title-ko niken bilongen darangan ma·sijane ingipa dongjaba, darangan ma·signok. Bilongen gitrang nama aro da·ororo mingsing ba·enggipa Amrita aro Lapsingmo. Bilongen bisongni git sururang nama aro bilongen actor actress-rangba acting-rang ka·na bilongen changa aro dance-rangba ka·na bilongen changa aro bilongen ga·su nika. Dakemina ripengrang, anga ia full video-kode mesokatna man·jawa. Maina inoba anga da·ode coming soon-kosa mesokatengemo. Dakemina ripengrang, na·song namnikgenchim ong·ode, anga link-ko on·atgen, na·song re·ange video full-ko nina gita man·gen. Dakemina ke gapna gita amengaha, na·song support-chi aro na·song dakchakanichi. Dakemina anga ia jaan 1K gapna gita ka·dongenga, na·songni support-ko nangchongmota. Unigimin anga na·songko mol·molatenga, jemangan angni video-na gital ong·e re·bachim, angni channel-koba subscribe ka·e donangchina, anga na·songko sakantikon mol·molatengamo. Anga ia jaan 1K gapna gita ka·dongenga. Dakemina ripengrang, angni channel-koba na·song namnikgenchim ong·ode dakchake donangpabo, jerakode angni gital video-rangko man·china gita aro gital dingtang dingtang nike video-rangko anga upload ka·na gita chanchienga. Full-ni link-ko on·atenga description box-o. Video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·atbomo, like, comment ka·atbomo. Hai video-ko niangna.